Pourquoi on fait cette exposition sur les 1001 nuits? Parce que je pense qu'il n'en avait jamais eu en Turquie, et c'est surtout par le fait que Antoine Galland, donc le grand traducteur des 1001 nuits, avait une relation avec la Turquie très importante, et il est venu 4 fois à Izmir, dont on dit, je n'ai jamais pu vérifier la source, qu'on lui aurait remis un des contes des 1001 nuits à Izmir. Donc, partant de la traduction d'Antoine Galland, les 1001 nuits, je dirais, se sont imposées. Voilà. Et pour la première fois, il était important de mixer, le terme n'est pas très joli, mais de mettre en relation, si vous voulez, non seulement des peintures, des objets, de la vidéo, des créations contemporaines. Voilà. Donc, cette exposition, je l'espère, a exploré aussi certaines pistes de la création, parce qu'à la suite de la traduction d'Antoine Galland au début du XVIIIe siècle, qui a été un succès absolument invraisemblable, quasiment toutes les formes artistiques s'en sont emparées. Donc ici, vous allez voir la scène en haut, hein, avec les costumes de la Bayadère. Il y a eu évidemment le cinéma, mais que nous n'avons pas représenté, la bande dessinée, la peinture, la musique, puisque Ravel s'en est emparé, Rimsky-Korsakov, c'est chez Sherazade. Enfin, donc ça a été, et ça continue, je veux dire, tout continue. Il y a encore des artistes tout à fait qui s'en inspirent. Voilà. Arkas Sanat Merkezi'nin yeni sergisi 1001 Gece bizim için çok heyecan verici bir proje oldu. Yaklaşık 2 yıldır bu sergi için hazırlanmaktaydık. İsminden de anlaşılacağı üzere 1001 Gece masallarının olağanüstü ve büyüleyici atmosferini, sürprizlerini kendi binamızda kurgulamaya çalıştık yeniden. En çok dikkat ettiğimiz şeylerden bir tanesi de bu masallara ait çeşitli sanat eserlerini biraz bir Doğu Sarayı'nın atmosferin içerisinde izleyicilerle paylaşmaktı. Sonucunda bizi çok tatmin ettiğini söyleyebilirim. Çok çeşitli eserler var ve bunlar çeşitli özel koleksiyonlardan ve kurum koleksiyonlarından derlendi. İşbirliği yaptığımız kurumlardan bazıları Fransa Ulusal Kütüphanesi, Fondation Custodia, Palais Garnier Paris Operası, Moulin Ulusal Kostüm Müzesi, Türkiye'den yine Arkas koleksiyonundan eserler var. Onun haricinde MüzikSev'den çok kıymetli enstrümanlar, Doğu müziğine icra edildiği enstrümanlar burada yine sergileniyor. İngiltere'de özel koleksiyondan bir takım yine eserler var. Hepsinin birlikteliği güzel bir sergi olmasına yol açtı. Yeni sergimizin çok geniş bir kitleye hitap ettiğini düşünüyorum. Yani hem çocuklar için çok ilgi çekici köşeler var sergi içerisinde. 3 boyutlu bir Alaaddin mağarası var. Onun haricinde çocuk atölyemiz yine devam ediyor. Orada ücretsiz atölyeler yapmaya sergiyle eş zamanlı olarak devam ediyoruz. Yine grup halinde sergimizi ziyaret etmek isteyenler rehberli turlarımız için telefonla randevu alarak diledikleri zaman gelebilirler. Yeni sergimizin pek çok izleyiciyi buraya toplamasını temenni ediyoruz. İnşallah herkesin zevkine, beğenisine hitap eder.